Cik, cik. Cik, cik, cok, cok. Eh, cik, cik. Ah, né bangka né. Cik, cik. Cik. Adi liu aja awak baang mik. Apa? Liu aja awak baang mik. Main, Dék, main, Dék. Apa? Main, Dék, main. Main. Mainan. Main. Ci, aduh, mainan itu usah orang itu baru ada mainan. Si maksud kan main, maju, maju. Oh, maju mainan itu nah. Kapak itu nah. Hah? Kapak. Sing dadi sesayang. Eh, kapak, kapak. Tuh, bukan jarang-jarang tuh kapah-kapah. Sing, yén kemu kapah, yén mai Korea. Oke. Waduh, nggih. Sing kéné. Cek, cek. Cek, cek. Oh, kéné nah yang ngaba mik. Kéné nah ngaba mik dong. Né mik sumbangan uli provinsi sebelah. Apa? Provinsi Bangka. Sumatera Barat itu nih. Aja. Oh, aja. Oh, né, kéné malu né, gendinga yo. Inggih. Mamiut. Mamuit. Mamiut. Yén nak mati kan mamuit. Yén ni memiut. Oh, aja. Memiut itu. Sing ngerti apa né? Si lurah lu, si lurah. Wih, bukan di telulas mesuang mik tukang mik oleh nungsi. Awak dah dua, Bang. Cik. Oh, cik, cik. Oh, oh, cik, oh. Cik, oh. Cik. Oh, cik. Oh, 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 oh. Apa? Weh, yang baru keren ya. Hah? Dia beli? Eh, wis setelan penabuhé keren saja misi. Wah. Wah, iya. Tapi luar biasa. Tumben jani ada penabuh artis MNC TV. Engkén. Bang Sopo. Ngawak-ngawakin Bang Sopo. Man. Jarwo. Eh, wih. Wah, iya. Nah, main aja beli. Srek, weh, cara ogoh. Cara ogoh-ogoh kungkang siwa kowan. Cing ngawakin ibané. Cing marut. Apa? Cara kungkang siwa. Tingalin bungon kedo. Yén penabuh aéng-aéng. Eh, adi penabuh orang ci aéng untuk ganteng-ganteng, bagus-bagus penabuh. Sing aéng tuh duag-duag cara busa gamelan aéng. Cing lale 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 jrek jrek. Cing lale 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 jrek jrek. Awak ni semangat kéto demen awak. Cing lale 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 jrek jrek. Cing lale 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 jrek jrek. Bapak dong jer. Susah sisung so susah. Susah sisung so sisung sa sung se. Song se sung. Ha sung sung sung. Cing kena sini ki dua. Apa? Ijo ada gamelan. Susah sisung song susah. Yé sing nawang apa di TikTok nak tuh. Pilar jani tuh. Viral. Viral. Udah bawa viral. Ani viral sih kita munyin nih. Eh, itu nak kéné, nak kayak Hello Kitty itu. Hello Kitty, Hello Kitty. Bukan kan? Velocity. Oh, sing bisa ora velocity. Bener. Contoh. Kan cang, nu itu menit jani. Bo, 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 bo. Coba di tengah bungut jam, eh. Nih, pendek nih. Cik, cik, cik. Ah, naik. Pendek, pendek. Nih. Cik. Cik. Ah. Cik, bukan meja nih, wah, cicing, kan, wah. Ini yu tuh nih ada nggak bisa. Awak apa? Ah? Woi, awak apa? Ah? Aja, sing ngerti apa? Awak apa? Ah, bahasa apa? Eh, ngomong kan benar, velocity. Velocity. Apa nih? Velocity. Oh, wah. Kena marahin kadé nak dua kagak beloga. Eh, eh, ubur-ubur lele ikan. Eh, bapak. Ubur-ubur ikan lele. Aja, ubur-ubur ikan lele. Apa? Sok dueg, Le. Dini ngoyong iban baru benar. Dini, dini. Ini ngoyong, set. Set, nak main. Oh. Oh. Ubur-ubur ikan lele. Iki. Kembar telu, Le. Tadi dia. Tadi mirip, oh, mirip gitu ya. Tadinya cocok bungut naga aja bungut cai. Nyak cocok apa buin cai milu ditu? Iya. Ubur-ubur ikan lele. Apa? Kembar pat-pat, Le. Siapa cai? Apa tuh? Apa benar kata munyi? Kéné Siti. Susah si sung sung susah. Susah si sung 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 sung. Cai ya kena ciné ké dueg. Nggih. Sing kéto munyiné. Nggih. Culuk lilung jong culeng. Culuk lilung jang jelur jang jeng jong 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 jer. Pak, jeng jeng jeng. Tuh, marah benar tuh. Nggih. Nggih. Tuh, nggih. Kelar orang. Nggih. Cuk, tulang, tulung. Kena ci dueg. Cing orain. Ada daripada yo kan orang curang. Susah, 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 susah. Nah, yo semangat dong. Pokoknya dubior. Bagus dubior. Dubior tukang undang tuh dubior. Aja, pokoknya biar duk. Wah. Kalau dubior gitu. Pokoknya duk ceng. Nah, langsung munyi ceng-ceng tuh. Nah, coba. Itu munyi ceng-ceng gitu. Mulu gitu. Uling pidan ada velocity cicing kamplet gerak tuh. Aduh, aduh, terbaru tuh. Iya. Di duur sepeda motor ngaé. Iya. Dia ada cicing sih bukan jedar. Cicing sesak napas belahan. Sing, tuni kan ci ngerérodang ya ditu jak telu. Dadi kembar telu lé. Jani, cang tumbén nepukin naga memunyi cicing. Aja. Ci aja, aja. Engké. Ijo né kéto nah. Ini bu ini di pura, ané sing taén ngidang nak ngelangi. Adi? Pura Dalem. Pura Dalem sing ngidang nak ngelangi. Bener, yén pura dékén kan ngidang. Ané Dalem ngidang ngelangi tuh di Pasé Dalem ngidang jang ngelangi. Aja. Eh, sing ngomong apa, cai? Cai, cai. Ini cing awak ngomong dijo nih. Dijo. Pura Dalem belah kiuh. Wéh, Bang Lis, sing ngomong apa ciné? Nggih. Eh, Bang, Pura Dalem Mengwi. Anja, Pura Dalem Désa Wengi. Wengi. Mengwi. Meng, wong. Meng. Meng. Mu. Mu. Wi. Wi. Meng. Meng. Wi. Wi. Ngo. Apa? Ngui, ngui. Mengui apa tawang, Iba? Tebun aé, oh, penabuh. Oh, lén, nggih, terus, terus. Oh. Sekon mula. Hebat. Hebat. Penabuh hebat. Dekorasi luar biasa. Luar biasa. Oh, telah kelangsah ya ngono dekorasi makada sing misi rap ini. Ih. Oh. Apa ih? Oh. Eh, dan ci menakon kenapa ci? Eh, ih, oh, gitu. Iya. Negara kapah ngene, kene, kene. Saja. Yang ini hebat. Badung nih, Bos, senggol dong. Hampir setara aja Bangli. Setara enggak? Wah, Badung nih Calonarang besar di Pura Dalem Mengwi, Calonarang spektakuler luar biasa, tepuk tangan untuk Indonesia. Hebat. Di Denpasar. Denpasar kene di Tatas Calonarang besar. Iya. Di Tatas. Tatasan. Oh, Tatas. Amah-amah Banjar aja yuk. Banjar Tatas. Cara memplegang. Di Bangli. Apa? Penglipuran. Oh. Calonarang besar bisa kelemah kadang Calonarang. Aja. Di Negara, pindan cang igel kemu. Ba. Nah, ben puan awak ngaé Calonarang besar. Besar apa? Besar kemu nanya batal. Wong iban kemu aja ada dua. Ci, lah ada ci di Badung samping itu tawang ci apa jani? Apa? Keren. 2 juta man per KK. Ci man 2 juta. Sing. Ci man. Sing. Kai. Sing. Do kaling kene man 2 juta pekan ini ide ke Badung ya. Ajan. Pekan Badung lah, ha. Ci ngelah peken gedé di Denpasar. Hah? Kenapa? Duh, ci, ciri Badung sugih. Dah ci matakon ke. Enggak. Eh, Badung tuh ajak cak kene. Hai? Ci sing nawang kene. Ne soulmate, adane soulmate, bro. Oh, pantas Badungnya soulmate jak Denpasar. Adi? Ogoh-ogoh sukung Kang Siwa tuh dini ngalih contoh. Tolong deh jenengnya. Aja. Coba kene, Jai. Enggak, enggak. Oh iya, ayo, ayo, ayo. Yén nawang nak tempuh gogo di Negara, sing ada nak nempuh. Yén dini di Denpasar. Denpasar totono memadukan antara tradisional dan teknologi. Contohnya totono ogoh-ogoh bergerak. Oh, ané antiang ci kanti jam 4 semengan. Jam 4 tuh. Ané kéné. Oh, ané kéné. Eh, jadi jin saja nih. Nanti kenapa dong? Ingin. Stroke. Cemen bergerak misi nganggo mesin. Misi nganggo mesin. Si awak sing perlu. Men? Pandan ané madué to. Ingin. To gé anggo. Nyak bu bergerak. Dija ada unduk yén isin pandan, yén tua-tua ning orang pidan isin pandan, pang sing ya idup. Tuh, Bu. Kan yén jangin pandan, sing idup. Sing idup. Do jangin pandan idup, Bu, yo. Seger? Iya, cara gogo awak uling kéné lah. Wah, tenget sih, Ci. Sing misi pandan. Sing kejangin pandan, pang taén ninggalin ogoh-ogoh hidup tanpa mesin. Begitu? Begitu kalau Nyi Riga di pengerupukan. Nyi Riga. Apa Nyi Riga tuh? Sing nawang Nyi Riga, Iba. Apa mana Nyi Riga? Hei, ané kan ting-tinga, ogoh-ogoh. Maru ling serak kéné, si Riga ada. To ngarap adané. Ngarap. Ngarap. Sik cang tegon. Tegon. Tegon tadi kéné. Ini tegon. Ini ting-ting ada. Yang tekan dini. Sik kan mai sik. Cik. Oh, tegon. Oh, tegon tuh masih awak ke si Riga. Yo, pengerupukan sebelum si Riga. Uling kéné ogoh-ogoh awak. Kéné dah, dah. Wih, keren. Keren. Nah, ini mas mesin tuh nih. Ah, tanpa mesin. Tanpa mesin. Adi bisa nih. Né dini empak. Yén cang né ogoh-ogoh empak kéto, 1000 duang tali cang idang ogoh. Woi, 1000 duang tali. Ayo, ayah, duit. Sekan mula si iyo aé, aé. Nggih. Muga né gé awak melali si iyo yo. Selain iyo ngetren ogoh-ogoh pas pengerupukan. Oh. Itu ngetren nak mabuk-mabuk di Denpasar. Oh, ngetren nak mabuk. Wah. Eh, bisa cangé. Hah? Sing ja ngetren mabuk, artiné ci sing bisa tuh. Mana engké? Tren cangé lagi tren tuh, jani terutama sik cangé di Denpasar tren tuak. Oh, tuak. Tuak. Tadi jenduk saja kemén ya. Sik cangé apa zaman ilu lego tuak itu. Né mara ngetren jani sik cangé apa zaman bir. Bir bé, bu, biasa ngedar bir, tuak kembali ke alam. Siapa sih nawang? Oh. Yén si awak nginum tuak yo. Bisa kéné dakanga kolonga. Wih, kolonga dakangan. Kéné apa dén paru-paru tuh sing basah kering. Si tuak, nak tuak adané lokal jenius tuh. Oh, lokal jenius, benar, benar, benar. Oh, tuak. Iraga tuh harus menghargai apa nih ada nih raga gelang di Bali. Benar. Tuak raga ngelah, tuak lestarikan. Tuak, tuak Bali yang kala di Denpasar tren jadi tuak-tuak. Mau kacak berdagang tuak. Dot rumah cang itu lah, ini kan kosong tuh. Hah? Tuh jadi dagang tuak itu bican jegég nih. Wih. Dagang tuaké jegég. Jegég. Eh, aku pis ci kemu selaé tali suba maan tuak amorong. Oh, ngaba pis selaé tali? Oh. Maan tuak amorong. Amorong. Mudah tuak ini tuh. Cik, hah? Mudah nih. Ada mudah mai selaé sik rumah. Iya, sik jauh sik 50 amorong. Nah, cang selaé pokok setengah harga, ben sadu maan bonus selaé ci. Maan bonus apa? Yén ditu minum, minum di tempat, hah? Kita maan siapa yang ngisep bungut. Ih, demen dia. Oh. Nih, nih mara jelema tidak menghargai yang namanya kaum wanita, Jai. Aja. Orain lah, orain. Jai lu mesti ngerti, masa ci mau belanja selaé tali, pang maan ngisi bangkiang ngisep bungut, di mana letak harga diri seorang wanita? Aja. Ci, maksud ci? Berterima kasih, udah ajak wanita, aduh, ngisi-ngisi bangkiang, nyepsut bungut. Minimal tuh, nyepsut bangkiang, jangan ngisi bungut. Aduh, bangkiang. Ngengai ké, Jai. Iya. Ci sing dadi kéto mani-mani. Maksud ci? Ingat nah. Ayo. Sastra né orang. Apa? Di dalam kitab Aswamedha Yadnya, di mana wanita dilecehkan, di sana dunia akan hancur. Tepuk tangan untuk wanita yang ada di sini. Dicampah, Jai. Ih, belanja selaé tali, pang maan ngisi bangkiang, ngisep bungut. Ingat, ai, pidan zaman Ramayana, plaibanga Déwi Sita kén Sang Rahwana, apa yang terjadi? Apa? Ngamuk Sang Anoman ke Lengkapura, membakar Lengkapura, di mana wanita dilecehkan, di sana dunia akan hancur. Benar. Contoh kedua, apa? Mahabharata. Mahabharata. Lalu ini Déwi Drupadi kén satus Korawa, apa yang terjadi? Apa? Perang saudara, perang Mahabharata, di mana wanita dilecehkan, di sana dunia akan hancur. Aja. Kenapa dugas lalu ini Déwi Drupadi kén satus Korawa sing telah kain ini? Kenapa? Karena Déwi Drupadi langganan kain di toko Sulawesi. aja. Apa aja? Lén to satu lengeh. Karena Dewi Drupadi pernah menolong Dewa Kresna saat tangan Dewa Kresna terluka oleh Cakra Sudarsana. Nah. Gitu. Dirobekkan kain oleh Dewi Drupadi, dililitkan ke tangan Dewa Kresna. Di sanalah Dewa Kresna bersabda, Engkén? "Wahai kau Dewi Drupadi, di mana kau melihat kehancuran? Di mana kau melihat ketidakadilan? Sebut namaku tiga kali, panggil aku Siva. Aku bukan anak kecil, Paman." Tadi kartun dada. Apa bukan nyeling, ha? Sebut namaku tiga kali. Apa? Krishna, Krishna, Krishna. Setelah disebut namanya Krishna tiga kali, akhirnya Krishna sukses. Apa? Membangun Krishna oleh-oleh di Denpasar. Benar, nah. Akhirnya Krishna bisa menolong Dewi Drupadi. Kéto saja nak muani kena luh pada bangci. Cai mabelanja selaé tali paman ngisi bangkiang ya sebungut. Aja. Ci, lamun bangi. Engkén? Cang ngomong lu. Nah. Wih, sombong, Ci. Nah, panas basang cang ninggal, cang sebagai penyayang wanita tuh tersinggung. Nah, nah, betawa cang, Ci, Ci, dingeh timpal ngomong tuh dingeh malu, duh pegat ortan cang. Nah. Ngisiang bangkiang, sebungut sing gitu tidak melecehkan wanita. Kenapa tuh? Apa takon, eh? Apa tuh? Bangkiang gelasé, bungut gelasé gitu. Engkén? Men Ci ngalih tuak iki cara Ci, glonggong Ci, eh. Men engkén? Duh, bangkiang gelasé ngisiang bungutné sesep. Petang bungut Ci, eh. Bakal wanita cang, masih gidang gitu. Anak bungut gelas. Aja kada nak. Saya sih kerja alu-alu. Di mana wanita dilecehkan? Di sana tuak akan tinggal. Ci, aja dua ijo apa Ci otak Ci? Dini, ya itu sama kulo. Adi nyak bareng ayo. Padahal sing nyetel. Sing itu maksud cangé, Ci, Ci ngerti nah, kalau Ci oyen urin cangé ninga informasi itu yang jelas. Ci petang bungut Ci bene. Saja aja tuak mudah sudah misi-misi bangkiang nyemsat bungut pikir awak kelek. Eh, Bang Ci nawang nah. Iya. Cang urin Ci jani, cang berkorban. Korban ya? Korban nyesep bungut gelas. Sing. Belah bang Ci bungut gelasnya. Sing gitu lah. Minggir. Eh, gene kan cang. Ternyata apa yang berlebihan itu adalah tidak baik. Bener. Contoh. Contoh. Apa undar tuak lebih jelek, undar ia putih lebih jelek. Adi bisa? Mabuk bane. Oh iya, Ci malah tuak lebihan mabuk. Mabuk. Begitu? Waduh, kan mulih cang nih, gitu. Seret, mara bangun nak di balé nih ngoyong, betul nak nu sidang. Oh. Mara bangun cak uyang-uyangan gini. Magending mau backsound sira uyang-uyangan, bungut nih bo mabraraka. Oh, gitu mabuk, mabuk. Mabuk cang nih. Oh. Seret, gitu. Kan cang jumah nih. Oh. Gitu. Buka pintu, seret, ya buka pintu, hilang engsel. Aduh. Engsel rumah cang ya. Oh, amah sih engsel. Sing, alin cang dini seret, di kiri alin cang, ternyata pindah engsel cang. Iya. Di kanan. Terus cai faktor mabuk tuh. Mabuk dan mabuk. Asli berarti cang mabuk tuh. Pokoknya tuh seret, buka pintu nih, kriak. Gitu. Nepukin kurenan cangé ngelingkuh kéné, bubuk. Ih, bubuk kurenan cangé. Oh, tumben jani cang nepukin ngelingkuh kéné. Biasanya melingkuh laki ini. Oh. Coba, masa cang mau guyang, lengah melingkuh kéné, bubuk. Ada nyontoh ke Bang Rio, masa ada melingkuh kéné. Ada. Ini mah jujur. Eh, ada, coba Ci melingkuh gitu. Hah? Coba Ci melingkuh. Nah, seret, cang teko nih. Ah, begitu, Bang. Awak, awak celana, awak celana. Apa celana? Tuh, nih, gega tuh, ket, nih, gitu. Apa ya, gega? Sing nawang egega. Eh, egega, egega. Oh, buka. Aku apa? Egega. Oh, berarti yang jak kurenané jumah gitu, nak. Bubuk, egega. Duh. Nah, jadi gitu, egega, ubah. Celana egega, nana ya, nak. Ini di Bengui ke Negara. Egega, egega, lah, beling Banjar Rawa. Cai gitu. Aja, ini ya, sing ya, ngerti. Jelas, ya. Ah. Ci. Awak celana. Pintu. Sing bisa ngerah pintu. Ini kurenan cainé melingkuh kéné. Ah, kéné, kéné, kéné. Oh, pantes cang ngerti kurenan ia melingkuh kéné. Ada, ada. Cang sai mulesin. Eh! Adi sing ngajak-ngajak. Cai lagi duman, cai. Ci ujang bareng, Ci. Eh, ben tidak, perangkat satuannya cang pules. Ada, awak tadi celana. Ah, buka pintu, cang, nih. Ci, aja ditu. Ke ditu, kan? Nah, pintu otomatis. Eh. Ah, ngoyong. Kéto tundun cang kurenan cang. Yan, Yan. Wah, Yan kurenan cang. Oh. Yan, Yan. Yan. Iki nak percaya nih. Hah? Ini kurenan cang satu. Apa kurenan cai ini cicing? Aja. Adi tundun. Oh. Ya si awak itu, Bro. Ya cicing. Cek. Cek. Jangan yang bass keras. Cek. Bener punya bungut. Kurenan ia cicing ternyata. Sing. Oh. Kan ia cang undun né, ia kiap mungkin né. Oh, kiap, kurang. Yang uyang-uyangan. Yan, Yan, Yan. Yan, Mian gitu. Gitu. Yan, Mian gitu. Cek langsung bangun, langsung les anu. Eh, main aja pesawat campak mesti ke peken kudu nyengceng yuk. Jelas nyengceng. Ada. Cai bin, ci sing ngerti tutur cai. Ada. Baru cang nuturin cai. Masa kurenan uling semengan ngikil yén kurené. Takonin ibu-ibu dini, nyampat, ngepel, manting, ngerik, ngempu, panak. Cai was melali minum tuak ka jumah, Yan, Yan, Mian. Kéngkénang sing cara cicing kurenan. Iya. Ini ngai, itu jam ci otak ci. Ini itu sama kuluk. Aja. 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 Cai gara-gara. Ci sing ngerti, ci jak dua sing ngerti adané. Adi ya? Menya, yo ujang les celana kurenan cangé. Tu kurenan ci tu simbol sayang dan cinta, dia tu dia kenyal, dia tu capek, ingin melayani ci sebagai suami. Tuh, yo. Foto yo. Enam. Sing tuyul lén lengah. Sing artiné yo kan yo kon dengkek yo kono na. Petawa jampat néné marang kéné ke misi ke peken kono misi ngeles celana kan dengkek cang nyi kemudian ke les celana kok. Duh, ngomong tiang menci aja mian-mian sing les celana. Sing kéto artiné. Men cang unan Yan, Yan, Mian. Yan, Mian. Yan, kaéné cang mi, cang seduk gitu. Yo ujang les celana. Oh, mi. Men kurenan ci mau ngeles celana kéngkénang ci. Dengkek cang depen cang gedung untuk. Depen ci kurenan ci. Ngujang yo rambang kedang. Ribet anda ci sing sayang kén kurenan ci. Maksudnya? Yén ci sing sayang kén kurenan ci né cang, Bang. Ih? Sing dadi mesiat. Men yo, masa ku ngeles celana kurenané saru-saru ci. Aja. Mun lengah. Iban sing dadi kéto. Inggih. Masa karo sing rungu kurenan yo iban agé. Men. Ki sing dadi kéto. Oke, inggih. Awak mendukung cai do. Sing dadi kéto. Wah, kéto lah, ci. Maro kurenan yo ngelesing celana yo sing iban agé. Oke, inggih. Awak malu banget. Sing kéto lu lengah ci main malu. Ci dadi jelanan, ci dadi kurenan cangé lengeh. Iya, Ja. Main ini ngoyo, kéné maksud cangé. Ini kurenan cangé, kan? Oh, ini kurenan ciné. Adi liu kurenan cangé. Aja. Sing, né sing bareng, né sing bareng, né kan sing. Mana aja jang né? Ya, jang, mana jang. Eh, itu cangé lengeh, ci. Iya. Cek, né kurenan masa dini, jang beling ya lengeh. Ini kurenan cangé. Mana aja jang dini, dini jang. Nah, dini. Dini, jang. Linggihan. Nah, nah, dini, dini, dini. Oh, dini, dini. Anggap kurenan yo nutrisi yo beda dua. Besik kurenan. Nah, besik, besik. Kan né kurenan cangé. Ah, itu kurenan iba. Itu bubuk lah yo, bubuk. Ah. Ijo né bangun adané yang bubuk kéto. Né, né, bubuk, bubuk. Udah. Beling kurenan yo, Ci. Beling. Ini bahasa. Beling. Sing pragat-pragat né. Né lima né sing. Iya. Adi mau banding, iya udah dicicing ya. Ngamuk bukan sih. Cara paling main, Ci. Né. Nah. Baik, saksikan pertunjukan Calonarang dengan judul Flora dan Fauna. Aja. Aja. Ada, ada. Awak ke titiang ratu. Eh, sekanci tu. Weh, weh, sekanci tu. Enggak. Patut aman cewek ya? Iya, ja. Bu kedundangan dia during. Ya, ada anu. So. Sonya. Sopo. Sopo, kena metakon siapa? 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 Nyé, gitu. Awak takoné. Nah, ini pang sing melecehkan seorang wanita, mai dini mapetuk. Apa petuk to? Sing mapetuk. Ah, sakagong iki mapetuk. Cuma kajar ada. Wih, adén. Aja, sing ngerti apa mapetuk berlomba. Berlomba, iya. Berlomba merayu seorang wanita. Oh. Biar kita menghargai seorang wanita, sosok seorang wanita. Sing dadi kéto masa. Aling-aling. Lu sombong sih, balik jegég-jegégan. Ya, biasa dua milim gitu-gitu. Wah. Aku menemukan apa? Oke. Nih, Mbak. Ah, mari. Mbak, ini baju pink to. Kén, ini nyelelek to. Oh, ini nyelelek. Eh, bonar sih. Apa? Eh, léak barak, totono baju putih. Eh, coba takon, Mbak, baju apa warnanya ini? Oh, putih, ternyata benar. Eh, benar ini. Cinta itu membutakan mata hatiku. Dua cinta. Eh, kenapa awak demen memilih body cara mbok to? Kenapa? Karena itu tuh body cewek mahal. Adi mahal? 3 M. 3 miliar. Sing 3 miliar. Hah? 3 M, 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 M. Apa to? Mental mentul menggejerah. Takon aja kan gitu nah Cina. Mbak, siapa menanya? Ah, siapa namanya? Siapa menanya? Siapa namanya, Mbak? Ah. Ah. Yuni. Kuangan gedéang volumené to kiretang malu. Sing kéto. Kenapa aku setiap menanyakan nama mboknya semakin mendekat? Jadi apa? Karena aku ingin kenal lebih dekat dengan mboknya. Saya bisa ngerayu, nggak dulu, coba. Apa? Sing dadi kali ini Lena harus Mbok Yuni. Eh, Mbok. Siapa namanya? Kenalan dong, siapa namanya? Yuni, aku Ajus. Wih, Ajus bungut. Ya. Tak dikalar ada Ajus. Khusus untuk Mbok Yuni, Ajus. Adi Ajus. I just wanna say I love you. Cai, campak. Ayo, Mbok Yuni, lihatlah. Aku di sini tidak menggunakan alas kaki, tahu kenapa? Untuk apa aku menggunakan alas kaki kalau Mbok Yunilah alasanku untuk melangkah lagi? Awak ke bisa ingin kéto. Siapa namanya tadi? Ulangi kenalan mau nama kondén. Nama kondén. Aja. Siapa namanya? Yuni, kenalin aku AA. Eh, modal gitu nah. AA, AA. Yo, Ajus awak AA panggilan sayang, coy. Oh, panggilan sayang. Awak ngelain Mbok Yuni, II. II. Oh, II, kenalin itu AA. Tadi cek campah aja, Ci. Jelék sanggup ban cangé orang, Ci. Sing kéto. Ini cek aing aing. Sing. Ini cek aing aing, Cai. Sing kéto. Cai ngerayu orang sportif, masa. Coba sportif nak pengonyoman duma AA, II, harus E, E. Ayo. Timpal artinya itu timpal-timpalnya aku. Itu E, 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 A, A. Tadi Bang E, E, adi. Harus E, E, karena AA dan II nanti U, U, U. Tadi U, U. Ah, kalau nak U, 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 nak bisa punya O, E, O, E. Apa bunyi kedua bisa alas kaki? Hah? Eh, Bu Yuni, lihatlah aku tidak menggunakan alas kaki. Tahu kenapa? Nggak tahu, pegat tadi di alas purwa. Dah saya ngerayu, dah saya ngerayu, anak curhat sih anak ini. Ini daripada you bengong, coba rayu. Mbok Yuni. Hah? Jangan mesaut, Mbok Yuni, amun dia ngerayu mesaut, Mbok. Iya. Mbok Yuni. Kan enggak ya, Mbok Yuni ya? Ya, Mbok Yuni. Mbok Yuni pasti berpikir, "Ngipi apa yo ibi?" Adi tumben nepukin bungut majelema. Maksud sih? Itu gigi kan. Mbok Yuni, Mbok Yuni tahu Miss Universe tahun 2025 nggak? Nggak tahu namanya? Nggak tahu. Sama Mbok Yuni. Aku juga nggak tahu, yang aku tahu hanya miss you. Apa sih ya? Wayah, wayah. Apa cinta kecil? Apanya buatnya? Main giliran. Hai Mbok Yuni. Coba senyum. Iya. Ternyata senyumnya Mbok Yuni itu manis. Manis. Cang alih kurenan kéné boleh. Iya. Ah, ketika orang ngaénang kopi sing perlu jangin gula. Maksudnya? Yuni, kopi satu tanpa gula. Adi kéto? Aduh, siup kopiné, tolih kenyemné Mbok Yuni. Manis. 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 Kopiné? Pahit lah. Kopiné manis sing wis ngaé-ngaé. Sida nak kéto. Hai Mbok Yuni. Bang, yo. Kenalin dong. Jadi kenalan, kenalin. Karena liu cang lah. Kenalin. Ah, ya bin pok, bin pok. Nah, Bang, pemalu. Paman kan ngisi lima. Mbok Yuni, Mbok Yuni udah punya pacar? Belum? Mantan punya? Sila mantan. Adi curhat, Adi. Sila mantan. Ya, tidak apa-apa. Kenalin, Mbok Yuni. Kalau kamu namanya Yuni, kenalin, aku orang baru yang ingin mencintaimu lebih dari masa lalumu. Yén awak nak uli lagu, jani ngelawan. Kenalin, kenalin, bas liu makenalan. Oh, Yuni, dengarkan ya. Kau gadisku yang manis, coba lihat Aa di sini. Di sini akan selalu kuukir di dalam hatiku. Tadi lagu untuk guru ada dari bagus dulu. Prasasti. Prestasi, prasasti. Sila malah masih kéto sih laguné. Man, iya, iya. Kau gadisku yang cantik, coba lihat aku di sini. Cobalah tengok dahan dan ranting, pohon dan kebun rasa sepi. Demikianlah pertunjukan dari kami, TK Widya Kumara. Lagu anak-anak, dan contohin, contohin yang benar. Kantosé nanya kan? Iya. Padahal cang mangkihan. Cang. Nah. Hai cewek. Kadén jo hai. Kadén akan magending. Kadén ngentut. Apa gending ah? Yén awak bisa. Ané pilar-pilar jani jani. Tetor, rero, rerot, tot, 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 gitu. Musik. Ah, tapi gini, kalau memang cocok, bisa datang ke rumah. Secu, secu. Eh, lanjut, yo, celulu. Apa setelan cuci celulu tadi? Ngai, ngai, ya. Oke. Aduh, abang, bukan maksud. Ces, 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 ces. Tak dublur, bungut, tak dublur, bungut. Setuju bukan berarti tak mau. Cici, cici, cici. Jual mahal dikit kan bisa. Tepuk di beli cepatnya saja. Tepuk di kuku ya, Cici. Bisa. Tepuk di kuku ya, Cici. Tepuk di kuku ya, Cici. Aku tepuk terigu ya cicing. Jangan kau ni seken-seken gitu. Nah, genje, genje, aduh. Genje, genjean apa gitu? Aduh, ada bukan mak jeng, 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 jeng. Tepuk terigu ya cicing. Tepuk cicing ya terigu. Tepuk cicing ya terigu. Adi tepuk cicing ya terigu. Ini terus kain-kain. Cuma tawar di balik pelik bila kain-kain, jai. Tepung cicing ya terigu. Membalik pada bungut apa? Makanya kéto, bagaimana caranya kita menghargai seorang wanita? Apa tuh cara orang yo? Iya. Sing dadi raga ampah. Ajak seorang ibu. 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 Insan budi utama. Makanya dari itu kita hargai seorang wanita karena nanti dia akan menjadi seorang ibu dan laki-laki jadi seorang suami. Benar, jai sekenang nak nutur. Iya. Kita harus menghargai seorang wanita karena wanita itu akan menjadi seorang ibu. Ibu itu adalah insan budi utama. Ragaku terbentuk dari air susumu, jiwaku terbentuk dari kasih sayangmu. Terima kasih kepada wahai engkau seorang ibu. Oh, benar. Jani ada bumi cara jani. Saja apa yang ada karya gedé kéné ulian engkén. Ulian apa? Iya, anak panjaké di Munggu. Oh? Oh, ané ngaturang karya cara jani. Oh, gitu? Ané ngerajekin. Seken. Sing tawang. Sekenang aja. Ah, jadi itu hebatnya mapan Mengwi adalah sebuah desa yang sangat luas. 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 Oh. Dengan Oh, Pura Dalem diempoh oleh 13 banjar. 13 banjar. Benar. Jadi pas pelengan Banjar Bumbu né maan raja gitu. Benar. Cara adan dia, Mengwi terdiri dari dua suku kata. Apa? Meng dan wi. Meng? Wi. Mengwi. Si, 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 si. Mengwi terdiri dari dua suku kata. Apa? Meng dan wi. Meng? Mengwi. Mengwi. Otak ci kan ngaji-ngaji dua. Tadi ngaji-ngaji dua kéngkén maksud. Masa aja ngartiang kuminana pang luung. Artiang tuh apa artinya mengwi, artiang apa? Né maru ya sing bisa ning awak ning ora, mengwi terdiri dari dua suku kata. Meng dan wi, dija ada ngarti awak. Yén awak ngarti apa nya bungut sana dini. Aja. Adi iban nang bungut apa? Bungut. Yén karo bisa awak ngarti. Inggih. Ne karo terdiri dari tiga suku kata. Apa? Ne, ga dan re. Ne. Nelik. Re. Adi re. Ne rega ya dada. Eh, lengah Bangli, negara, negara, lu ga. Masa mani takoné uli jo, uli nerega. Aku malu nak. Ga. Oh, ga, nah, nah. Negara. Ne. Nelik. Iban ngomong. Awak ngarti awak lah bumi. Oh, gitu, nah. Cina, Cina, no, gitu. Oh, nah. Aja, negara. Eh, mé, cang, cang. Ati bén puan sing praga. Cang, eh. Negara. No. Nelik. Ga. Galak. Ro. Rengas. Negara. Nelik galak rengas. Oh, pantes jeneng ki cara barongsai gitu. Mun nelik galak rengas, jeng, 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 set, sum, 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 sum. Barongsai. Cara dan gumin yo bagus. Wah, itu jelek gumin saya. Bangli terdiri dari dua suku kata. Apa? Bang dan li. Bang. Barak. Li. Enggak, cek deh. Sing nyidang artiang. Iya. Bang dan li. Bang. Bang. Barak. Li. Siapa sih? Eh, bener adan gumi ci malu. Masa? Ih, barak. Siapa sih ngartiang gumi? Bang li, bang barak nih. Ngai kena luung adan gumi Bali, Bangli ya. Apa? Bangli. Bangli. Bang. Bang. Barak. Li. Bang lagi jam berpikir sih pas nada ngartiang gumi. Bang. Bangli. Bangli. Bang. Bang. Barak. Li. Lingkungan. Bangli. Lingkungan yang merah-merah dan berani dan semangat berani dan semangat membangun seni dan budaya yang ada di Bali, itulah Bangli. Bagus. Jadi uli kantos Bangli deh bos senggol kok. Awak ke bisa. Tanggal seru makasaan di kamar kos. Apa? Sing dadi ngamah. Sing ngerti kata-kata aja. Sambel serem kacaan di kamar kos. Buat kene. Negara nih, Bos. Sendol kok. Ah, sendol. Senggol dong. Senggol dong. Denpasar. Den. Lot. Pasar. Kan. Denpasar. Lot. Kan. Halo, halo, halo. Denpasar. Halo, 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 halo. Den, lot, pasar, peken. Denpasar. Lot, peken. Emang ini cing lah peken. Pren. Peken ngelah yo, gua ngaku yo. Peken ngelah, kalau peken Badung. Mani ubah deh. Denpasar. Den. Den, konden. Pasar. Peken. Denpasar. Konden ngelah peken. Bah ngaji, cing ngaji mau ogoh-ogoh, dulu ijel interang ogoh-ogoh, cing. Cing, cang ngaji jam 4, mau balik ogoh-ogoh deh, ini. Ijel interang. Nih, di pupur. Hah? Di pupur. Di Jatuh Patus. Ah, Jatuh Patus. Jatuh Patus. Aduh, aduh. Oh, di Jatuh Patus. Oh. Di Puputan. Tuh, pupur. Puputan apa? Puputan Badung. Biar sih ngidih Puputan ke Badung. Aja. Masa terus ngidih ke Badung, caleg aja nih. Ubur-ubur ikan lele. Iya. Miskin le. Sumber air ki sing ngelah. Di ngelah. Yang cang di Bangli ngelah, tukad Bangli, siapa ngelah? Sumber air, Cleo. Lo buat dia dong, Mas. Lah tukad, Ci. Ngelah, tuh, tukad cang tuh, Mergalang tuh. Oh, ini misi lampion tuh. Tukad Korea, tukad Korea deh. Ya, kok Cinawan nih? Oh, awak tahu nali kamu, tukad Korea tuh, tukad apa tuh? Tukad Badung. Bong orang Suksma kan masyarakat Badung, betul, Ci. bang ngidih. Aja, awak ni sing adu ngidih, tetep ngelah onyo. Tukad ngelah awak. Tukad Negara. Oh. Cara gene kati ambulan ulung di tukad. Negara nak aéng. Ambulan ulung nonton musibah lengeh. Tuh bu aéng kain cai ngaé mayat buin mati. Ngaé mayat mati. Sida hebat. Sida hebat, hebat. Makanya anak itu diberitakan seorang mayat tercelempung dan dikabarkan meninggal. Mayat yang meninggal lengeh. Tuh, do hebat, Negara, padahal cara cai, no. Eh, ya dulu, yang puputan ngidih pado. Awak sing pak perlu ngidih. Pado cara cang di Bangli ada puputan penglipuran gugurnya Kapten Mudita. Tos, tos. Cai ngelah aja puputan. Eh, di Negara setiap nak miatnyo ngaé puputan langsung. Puputan apa? Puputan untuk Parama Santi. Lo amah cang sini. Besekan je cang ninguang. Siap. Ayo sini. Duli lali luli. Cai wijil. Adikku sayang, aku cinta kamu. Tete lole lole, lole lole, lole, brengsek cai. Ih, jangan brengsek. Eh, ci dah kedek kan ci? Engken. Ci Bangli. Hah? Dah ci nyam, apa adane sombong malu. Wak gumin ci kan gumi cara apa kadang gumin ya ditu. Nggih. Jam 8 masih ada nyen, sung tamlong. Jam 6 bemunyi nongcret tu ditu. Apa? Nongcret. Oh, ada ketemu sing ngomong flora dan fauna nih. Di Bangli sing ada nongcret. Eh, kene becang jam nen jam 6 be, mara tengah 6 be. Nongcret sing munyi tu. Ih, di Bangli sing ada nongcret. Tuh nongcret kan, ngai. Sing nongcret adane. Man. Cret nong. Tuh pupatol lengah. Beda. Canong, ih, kengken beda maksud sih. Nah, menurut munyi nih. Maksud di Bangli nak cret nong, cret nong. Nah, makanya cret nong adane. Menyecah nih, nongcret, nongcret. Baci boleh liwat tuh. Ada. Asal kau di perbatasan Bangli mereren malu. Amun nong tuh berjalan, amun cret baru berjalan. Banyak cret nong, cret nong. Yang penting kan jangan ninggal nongcret. Kecil nak cret nong ada nih. Eh, apa sih catin KBA nih? Apa KBA aja sih pedagang sate udah cingebek nih. Sing tuh adi uyut dibaca dah dua. Tuh di Bangli lah cret nong, ada yang nongcret orang. Apa tuh? Tuh nongcret nih, bilang saja-saja sani kawan mau munyi cece. Oh, binatang yang memunyi saling kawan tuh. Oh. Apa dia? Cret nong. Nih. Nongcret. Mau menciri tete lola lole lo brengsek cai. Miskin cai. Sir. Eh, ini Negara sing nongcret sing cret nong. Man. Tepesi aden binatang tuh. Apa? Congereret. Iya, cingengai. Apa? Cingengai. Apa ngai-ngai? Udah mau jelas punya nih. Ya, yo, nu bener kan, yo. Nongcret, nongcret. Di Bangli cret, nongcret, nong ijo man congereret. Suku yo bener, yo adi mesian iba. Mesti ijo man munyi gitu. Eh, ya di Negara sing perlu iban misi kene. Antia malu pang cret nong, maru ngeliwat. Macam antia tuh tomplok terak awak. Meninggi maksud sini. Ya di Negara nyak kali apa nyak ngeliwat tetep kata munyi. Congereret, congereret, congereret. Cret nong, nong cret. Kadang binatang diare. Waduh. Sakit basah. Ya. Eh, ci ngomong-ngomong sakit basah, ci meningah. Iya. Ih, konyang nak mencret dah nih. Oh, ini jebuk itu ada mau nak sehat-sehat mengejar orang ci mencret. Si mencret ini di Kediri, nah, hitungan ci apa tahuan ci? Oh, dia ngikut di Mengwi Kediri laku dia. Ya, nawang ngeliwatin busa Kediri. Kalau sing kampung aja, Bu. Di Mengwi bu Kediri. Wong ngikut di Badung, ke Tabanan lagi ngikut. Sing kéto maksud cangé gumi Kediri ditu di Jawa, cék raga. Memarekan adané di Kediri. Oh, cerita, oh, cerita. Jadi raga ke Jawa gitu. Siap. Peteng ke Jawa ngetingkep nasinya. Cai sekenal lagi kikil nih. Cerita. Oh, jangan nak gitu. Ini cerita Bu Maning Hawa. Iya. Inilah efek kita menyakiti hati seorang wanita. Benar. Kéné bu dadan gumi jani gubruk. Baik, gubruk. Gerubuk. Gerubuk. Bang tawang ci guminé jani iraga mamarekan di jagat Kediri Raja. Nah. Guminé gerupa gulian apa? Gulian apa? Pidan I Diah Ratna Mangali bepinang mai. Oh. Kéwala ulian isu cang masih ngetarang ajak ci bahwa I Walunata bisa ngeliak. Eh, ci sing perlu kéné takut. Nggih. Men ngujang jani yén cicing apa panakné? Pasti cicing. Pasti cicing. Yén léak méméné pasti léak. Mangkala yén cang cara cang pribadi sing setuju cang lah raja kéto, kan? Saja cang masih sing setuju, kéwala dampakné engkén. Engkén. Iraga bani berseteru dengan orang yang memiliki ilmu hitam, kéné pada dini. Guminé gerupa. Nah. Kadi rasa anakné sing ngelah pelih, cenik kelih, tua bajang, makejang mati. Aja. Kéwala kéngkén. Kéngkén. Jani raga ngelah pepatih nu bena besik, ya. Ané mapuspata dané Raka Riana Patih Taskara Maguna. Mapan iraga manumarakan dini di Karang Kepatihan jalan tangkil ring linggih. Mapan raga panjak cenik cara jani sing ngidang lakar né madan muputang wicara. Iya, iraga kan meragatang sing ngidang, mapan iraga sing ngelah kemampuan. Bener, masih awak duén tangkil orang-orang ini, nah. Nah, nyén ci tangkil bénjang, aku takonan. Inggih tu. Inggih tu. Napi tu? Napi tu? Oh, kénten tu. Oh, kénten tu. Oké. Tegakan iban. Nah, nah. Negak beneh. Oh, negak beneh tu negak pelih, cai. Ci ditu, nah, dini, dini, di muka. Sing bagi. Aduh, lemoné sing main tangkil kéné, Bu.